Ҫак кунсенче республикӑра Айхи кунӗсем иртрӗҫ. Ӑна поэт ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Мероприятисенче Айхи пултарулӑхӗ пирки ҫеҫ мар, вӑл ыттисене тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшнине те палӑртрӗҫ. Ҫакна художниксемпе писательсем хӑйсен ӗҫӗсемпе ҫирӗплетрӗҫ. Сильвия тӗнчи кӗнеке паян 12 чӗлхепе янӑрать. Шупашкарта пичетленнӗ кӑларӑмра итальянла, акӑлчанла, шведла, тутарла, пушкӑртла, удмуртла, украинла куҫарнӑ тӗслӗхсем. Малтанах ӑна виҫӗ чӗлхепе кӑларма палӑртнӑ пулнӑ, анчах ӗҫе Айхи тусӗсем хутшӑннӑ. Ҫак хайлав 1991 ҫулта ҫуралнӑ. Геннадий Айхи Францире пулнӑ май Луиза де Пила ятлӑ хӗрарӑм патӗнче чарӑннӑ. Сыв пуллашас умӗн хӗрарӑм хӑйӗн хӗрӗн ҫӗнӗ кун кӗнекине темиҫе сӑмах ҫырса пама ыйтнӑ. Хӗрача ҫывӑрнӑ вӑхӑтра поэт кӗнекен кашни страницине пӗрер йӗрке ҫырнӑ. Ҫапла майпа 32 минутра ҫӗнӗ хайлав ҫуралнӑ. Таҫтан ҫак кӗнеке Айхи юлташӗсен куҫӗ тӗлне пулнӑ, вӗсем ӑна пичетлесе кӑларнӑ. Каярахпа Геннадий Николаевич Луиза де Пилана шыраса тупма хӑтланнӑ. Анчах хӗрарӑма ҫеҫ мар, Парижри ҫак ҫурта та тупайман. Сильва тӗнчи ҫӗнӗ кӗнекене Санкт-Петербург художникӗ Анастасия Новикова ӳкерчӗксем тунӑ. Сӑвӑ йӗркисем пекех ӳкерчӗксем те ҫав тери хӑвӑрт ҫуралнӑ. Вӗсене художник пӗр каҫра тунӑ.